Аелектронтә сервис «Ашәахтәшәы ҩуада» аиҿкаара ҳгәы иҭеижьҭеи акрааҵуан. Уи хаҭалатәи, иара убас аиуристтә хаҿрақәеи ирыҵаркуа аусҭкылаҩцәа ашәахтә ашәараан рус арманшәалара иазкуп. Ари асистема иалнаршоит ашәахтәқәа ршәара аус ахылаԥшра, аусҭкылаҩцәа аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ауал рықәу-ирықәму ианаамҭоу агәаҭара, иҳәеит Габуниа. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ имоуп иара ихатәы ихаҿратә, ԥхьаӡаратә, ԥхьаӡара ҳәа абас иуҳәозар, карточка лицевого счёта. Убри ақьаад аҿы иануп дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ иишәараны иҟоу, иарбану ашәахтә қәҵара зылшо оборот ҳәа акыр имоума, мамзаргьы аштраф ҳәа акыр идума, ахараԥса зду, пеня зду, абарҭ зегьы иахьанырҵо убри акарточка дарбанзаалак имоуп. Убри аԥхьа ашәахтә маҵзура аус анауаз ақьаадла акәын ишыҟаз. Анаҩсан иалагалан аелектронтә система, анаҩсан абри ҿыц алагалақәа аныҟаҳҵа анаҩс иҟаҳҵеит аҳәынҭқарратә шәахтә маҵзура аинспекциақәа рыҩныҵҟа аинспекторцәа зегьы ирбаратәы алшара. Ари аелектронтә сервис зхы иазырхәарц зҭаху зегьы рзы ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра асаит адаҟьақәа аартуп, аха аҽҭаҩразы дара аспециалистцәа ирыдҵаалароуп. Урҭ ирырҭоит рхатәы хьыӡҭаҩра. Уи аамышьҭахьоуп ари аинтернет маҵзура рхы иадырхәартә алшара анроуа. Дарбанзаалак ашәахтәшәаҩ ихатә гәаԥхарала ианиҭаху аинтернет ихы иархәаны официалтә саит аҟны иарбоуп абри ацхыраагӡа, личный кабинет ҳәа, убри ихы иаирхәарц азыҳәан алогин, апароль. Алогин уи иара абри ИНН аномер, апароль иоурц азыҳәаны дымҩахыҵроуп иара иинспекциахьы ашәахтәқәа ахьишәо. Анаҩсан иоуеит алшара, ианиҭаху дҭаланы иишәаз ашәахтәқәа инеиу, имнеиу, мамзаргьы ауал ҳәа акрынхама, мамзаргьы ахараԥса ҳәа акыр идума, хымԥада ари даараӡа ицхыраагӡоуп, даараӡа иарманшәалоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп ашәахтәшәаҩцәа рус. Ашәахтәшәаҩцәа рус арманшәаларазы ашәахтәқәа еизгақәеи рминистрра аҿыцԥшьгарақәа аларгалоит, урҭ зегьы аԥышәара иахыжьуп. Абри аофициалтә саит иалҳаршаша рацәоуп, уи аԥарадкылара, уи абалансқәа електронтә формала аҭара, убри иазку аусурақәа цоит. Ашәахтәшәаҩ иахьа имоуп алшара атерминалқәа рыла аԥара алеигалартә, уи аус зуа проектуп ушьҭа, уи анаҩсан адыррақәа иҵегь инарҭбааны ашәахтәшәаҩцәа ираҳҭоит. Агьырахь иҟоуп реестр налогоплательщиков ҳәа изҿу, иаҳҳәап, ауаҩы аус знапы алаку игәеиҭарц иҭахызар, иара аус зциуран иҟоу ашәахтәшәаҩ ашәахтәқәа ишәоу, имшәоу, мамзаргьы иқьаадқәа иашоу, иашаму, иара убри асаит ихы иархәаны имоуп алшара игәеиҭарц. Иахьазы аминистрраҿы иалагалоу аинтернет-сервис ҿыц макьаназы зхы иазырхәахьоу рацәаҩым, аха уи мчыла аӡәгьы ирыдигалом. Уи ахықәкыҵәҟьа хатә гәаԥхарала аусҭкылаҩцәа иаԥырҵоит рхатәы уада ҳәа изышьҭоу асервис. Фатима Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.